Те хаһайсын алда сүөһү уонна сылгы эрэ буотах. Этэбит дии, бары уруккуну ханаан ылабыт сөп. Бу совхоз саҕахха оннук этэ, маннык этэ диэммит. Мин тус санаам, баһылык быһыытынан нэһилиэктэргэ прямой выбор хаалыахтаах диэн. Аннуруне буолла чоны мин даҕаны хороҕо тиийэн халайын киэн бырахпын сөптө. Хаһан да хороҕо үктэмэтэх дьаммын да. Оннук одноуровневайга кинилэргэ вертикаль власти баара үчүгэй буолаачыбыт. Эдэр ыччакка аралдьытыы ардыгар ордук наада, нежели квартира туу туохту. Борустой кыра нэһилиэктэр уже хуох балалыктаачыбыт. Урбанизация уже бүппүт процесс. Дьоннор уже көспүттэр, нэһилиэктэр. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн бу биһиги биэриилэрбит быыстарыгар биир олус сэдэх биэриини оҥорго сананныбыт. Биһиги бу компаниянан диэхэ да табаарыстар буламмыт олус хотору-хотору көрсөммүт кэпсэтэбит. Бэйэбит нэһилиэктэрбит эрэ дьон буоллаҕына, мээнэ оттон кэпсэтэр эрэ дьон буолбатахтар, бу буоллаҕына нэһилиэк баһылыктара кэлэн олороллор уонна биһиги өрүүтүн мэлдьэһэр кэпсэтэр тиэмэбит буоллаҕына кэпсэтии хүнньэ биһиги нэһилиэктэрбит инники олохторо дьылҕата хайдах буолуон сөбүй диэн ол тула кэпсэтэбит. Ханаатахха былырыын Маҕараска биһиги олоруммут кэпсэпиппит, ыччаттары мунньаммыт, онно иһин бэт сэргэх кэпсэтии буолбута. Бары элбэх баат итиннэммит үс түтүөттү чааһа буолармыт кэпсэпиппит. Отто сүрүн биһиги сыалбыт диэн эдэр ыччаты бу активный олоххо көҕүлээһин буолар. Бу манна кэлэн олороллор барыта эдэр хаастаах ыччаттар. Уонна бэйэбит көрүүбүт эмиэ олус атын араас буолар. Онтон эһиги бу биэриини көрө олороҥҥут бэйэҕит санааларгытын эмиэ хас биирдии мүнүүтэҕэ туһаайаҥҥыт ким эппитигэр сыаналааҥҥыт бэйэҕит санааҕытын хайаан даҕаны комментарийга суруйун, ол барыта биллэн турар биһиги сырдык кэскилбит туһугар барыта туһаланыра. Баһаалыста нэһилиэккитин бэйэҕитин билиһиннэрин Владимир Таһалыка. Бэйэн хас саастааххыный ханнык нэһилиэккэ баһылыккыный ханнык улуускунуй туох хайдаа кылгастык кэпсээ бэйэн нэһилиэгин туһунан. Дорооболорум, күндү көрөөччүлэр, мин сааһым 35 Текеянов Владимир диэммин. Горнай улууһун Одунун нэһилиэгин баһылыга буолабын. Быйыл оттон бастакы сурук түмүктэнэн быыбар буолаары турар күһүн. Одунун нэһилиэгэ диэн элбэх киһи билбэтэ буолуо, Маҕарас диэнинэн ордук биллэр. Дорооболорун, мин Иванов Альберт Александрович Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгин баһылыгабын. Икки тыһыынча сылтан талыллан үлэлии сылдьабын. Бэйэм толору сааһым 35-им. То бу эдэр баһылыктары кытары отомия икки сыллааҕыта уже көрсөммүт, үллэһэммит бу араас форумнарга кыттан отон бу Татьяна Владимирдын нааны, Айталиналыын нааны отон элбэхтэ үллэстибит. То уонна бу инникитин нааны элбэх бэйэбит нэһилиэктэр хайдыыларыгар, хаха иһирин хайдыытыгар бэйэбит элбэх көрүүлээхпит. Онтойбутун ото бу бүгүҥҥү кэпсэтиинэн эмиэ тириэрдиэхпит яаныбын. Бу Бүлүү бөлөхтөр ото билэр нэһилиэктэргит эп. Мин санаабар, мин Бүлүү бөлөххө хотору-хотору эндибин. Хаамай үчүгэй чайнойдаах нэһилиэктэрэ. Бу нэһилиэк сайдыан баҕарар мен холобур чайнойну көрөбүн. Бу манна баран иһэбит ким домашний диета да. Домашний кухня баран иһэн аһыыбын. Уонна бүтэһик чай үчүгэй чайной хоро буолла ди. Хороҕо онно вообще баран иһэн аһаарынар рестораҥҥа киирэн таххугудаһанан бутум. Онтон этилини улаана эйне оричо туора хажарди суолгу буолбатах. Эйне ула хаамай туристическай туох ирге уонна минньигэс хоттуосканы бите баһаскырдык билиһиннэр бэйэ. Үтүө күннэн дорооболорун. Мин аатым Айталина Ивановна Васильева диэн буолабын. Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыга Хаҥалас улууһа 2000 хүрбэ сылтан үлэбин саҕалаабытым. Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ диэн икки дэриэбинэлээх, булгунньахтаах диэн өрүс кытылыгар турар кэрэ көстүүлээх, айылҕалаах, 1626 киһилээх нэһилиэк буолар. Онтон Тойон Арыы диэн бу үлэһит дьоннордоох Саха сирин үрдүгэр хаамай улахан арыы. Манна 144 киһи тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан, сайда чэчирии олороллор. Хаамай туоххут били тукулаан да? Кыһыл Элэһин диэн бэйэтин аата. Кумах хайабыт биһиэнэ кэрэ көстүүбүт бастакы Малдьаҕар территориятыгар киирэр. Оннук курдук биһиэхэ Бизонарий, Устье Ботамы, оннуттан биһигиттэн Лабыдьаҕа, ол эбэтэр Ленские столбы ыалдьыттарбыт айаннаан тиийэллэр. Биһи билэбит Хаҥалас билигин туристическай улуустартан маҥнайгылар майгыланаты билистэрэ буоллаҕа дии. Уонна элбэх дьону-сэргэни омуктары да буоллун, Россия да иһиттэн буоллун, Саха иһиттэн олус элбэх дьону көрсөллөр. Уонна ол онон туох диэххэ билигин бастакы күөҥҥэ сылдьаллар буолар. Хааскын эттин да? А, мин сааһым 29. Хасаскыт баһылык буолбуккун? Сүрбэ түөппэр. Сүрбэ түөккэр. Ровно Исидор Барахов бу республиканы салайбыт сааһыгар Мин санаабар сөптөөх ас, сүрбэ сүрбэ үстэн, мин сүрбэ түөппэр ханна дьүтүм буолар диэн аныыбын. Билигин оннук кэм кэллэ. Эдэриттэн толлубакка, олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсар, айдыыны кытта тэҥҥэ хаамсан иһэр ыччаттар үлэлиир кэмнэрэ. Ону холобур Айталина бэйэтин кэмигэр эмиэ хайаатаҕа дии. Үчүгэй юрист, үчүгэй үөрэхтээх активист буолан көстөн оттон дьонун нэһилиэгэ таллаҕа. Биһи даҕаны 31-бэр буолбутум холобур. Альберт таһынан 33-пер. 33. Эдэр хаас Эр дьоннор еще хойутаан дибиттэр. Биһиги үлэбитигэр сыыпыра диэн улахан оруолу оонньообото буолуо. Показатель, показатель Хас саастааххыный диэн ханнык даҕаны үлэбэр хаачыстыбаны эрэ көрдөрүүттэн куруук биһиэхэ түмүккэ турар. Онон сааһым миэхэ мэһэйдээбэтэҕэ Уонна билигин даҕаны көмөлөһөр дьону кытта биир тылы булсарга, инники диэки көрүүгэ хатаммат ситуация суох диэн толкуй баар. То ол эдэр киһиэхэ барытыгар баар буолуохтаах. Онон ити өттүтүгэр эмиэ күүс көмө буолар. Маннык эдэр баһылыктар диэн түмсүү бар дии. Мен онно председатель этим да. Председатель Оны төһө хас хора төһө сүүсчэн иһилтэхпити. Ол онтон төһө эдэр баһылыга хас киһи бар? Былырыын Осына хүрбэ үс сыллаахха хаҥаттан тэриллибиппит. Оннуттан бастакы түмсүүбүт баһылыктар съезтэрин кэмигэр буолтон Айталина баарта. Эти Дом профсоюзов үөһэ хаамы үөһэ этээскэ. Хадда эрэ укуһакы улахан тэрээһинэ суохтук мустубуппут. Онно туран оттон миигин председателинэн талбыттар. Ону хайда эрэ испэр сатаан ханаабат этим. Хайдах маннык тэрээһинэ суох аайы кэмҥэ талыллааллым ким истиэй миигин диэбит курдук. Онтон сразу Айталиналыын сибээс туттубут. Бастаан бэйэ-бэйэбитин кытта билистибит, нэһилиэктэрбитигэр сылдьыстыбыт, хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн буолла. Онтон күһүөрүттэн урукку баһылыктар түмсүүлэрин, ыччат правительствотын кытта ыччаттарын кытта билсиппит ким Гаврил Леонидович Яковлев им буолан бу эдэр баһылыктар түмсүөххэ наада. Форумна тэрийиэххэ, үөрэтэр форум. Холобур, талыллыбыт киһиэхэ биир бастаан ыарахан. Түмсүүтүн актива диэн бар, уончабыт. Ол оннуттан алта уонтан тахха баһылык кэлбитэ. Олортон эдэр баһылыктар уонна хаҥа талыллыбыт баһылыктар диэн. Ону били туоратар санаа суота хаҥа талыллыбыт киһи төһө даҕаны эдэр кырдьаҕас буоллун биир киниэхэ бастаан ыарахан. Ону ол туох инструменнар баалларын правительство өттүттэн, министерстволартан спикердэр кэлэн кэпсээбиттэрэ туох программаларга кыттыахтарын сөбүн бу Этелина курдук, Альберт курдук эдэр активный баһылыктар бэйэлэрин опыттарын атастаспыппыт. Сөбүлээбиттэр аҕай. Ол программатыгар олоҕороммут проект хуруйаммыт аны сайын, былырыын сайын Кирилл Евгеньевич Бычковка киирэммит эдэр ыччат правительствотын заседаниетыгар проекпытын көмүскээммит бу составынан киирэн көмүскээппит. Аха, уонна тан эбии бааллар да бүгүн холобур өрүс суола хайаан кэлбэтилэр. Оннуттан өйөнөммүт быйыл үрдүк оскуола туох госзаданиетыгар киирэммит быйыл Бүлүүгэ Чурапчыга уонна Бүлүүгэ Бүлүү ыҥырдарга, Чурапчыга Илин ыҥырдарга, онно бу Дьокуускайга киин киин ыҥырдар киин улуустарга эдэр баһыл э уопсайынан баһылыктарга уонна муниципальнай үлэһиттэргэ форумнары тэрийдибит үөрэхтээһин. Онон биир улахан хамсааһыммыт пока этиһирдэр. Маннык бу кэпсэтиигэ сытыы нэһилиэк тыыннаах хаалыытын боппуруостарын ырытыахпыт. Тэ мин санаабар эдэр киһи хараҕынан диэн көрүөххэ да тоҕо этэр бу мунньахтарга сылдьабын хөп нэһилиэктэргэ сылдьабын үксүн тун активный биллэн туран хасаах убайдарбыт эдьиийдэрбит уонна били ыччат тыаҕа тоҕо олохсуйбатый диэн кыһалҕаҕа кинилэр харахтарынан көрөн этэллэр буоллаҕа дии. Ол эрээри хаамай оттон чуолкай бэйэбит харахпытынан көрөн быһаардахпытына биһи олоххо олорор буолуохтаах буолуохпут. Ол иһин бу маннык ыччаттар мустаммыт кэпсэтэн ипсэтэн туох эрэ кыһалҕалары быһааран уонна ыччат тыаҕа олохсуйарын баҕар биһи көҕүлүөхпүт дуу диэммин ханыыбын. Хэп онтон ыччат дьон үксэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ сайдыы олус күүскэ бара турар уонна киһи санаата оноото даҕаны сорох кэмҥэ атын сыаллар-соруктар үөскээн хааланнарбыт да холобура хаччы кэрэтиитэ буоллун хас биирдии киһи личнэй биллэн туран сайдыахтаах ол эрээри бары личный сайдыбыппыт оннугар холобура нэһилиэктэрбит уопсай тугу эрэ сайыннарыыбыт хаалан иһэр курдук Ото ити мин мин санаам хэп ону бу эһиги нэһилиэккит балаһыанньата билин хайдаҕай ыччат өттүнэн ол онно хайдах үлэлиигитий билигин салгыы хайдах буолуон сөбүй уонна туох уларыйыылар киириэхтэрин нааданый диэн ана минэн төрүөх билигин аҕыйахтыбыт да кыра нэһилиэктэргэ төрүөхпүт олох аҕыйах уон кэриэтэ Сорох түгэҥҥэ ноль даҕаны, биир даҕаны, икки даҕаны ол эрэн бу аҕыйах сылынан оскуолаҕа оҕо барбата элбиир туруктаах турар. Биһиэхэ буллаҕына нэһилиэкпитигэр булгунньахтаахха бу үс сылы анализтаан көрдүбүт һэп. Икки үс сыл тухары икки аҥаар төгүл эдэр ыччат кэлиитэ элбээбит диэн. Бу биһи дойдубутун талан кэлэн олохсуйан, үлэлээн, да дьиэ туттан олохсуйар гына диэн. Ону толкуйдаан көрдөхпүтүнэ биһиэхэҕэ Анализпыт түмүгүнэн маннык диэн. Бастатан туран, биһиги рыночнай отношенияҕа олоробут. Ону умнумуохха наада. Билигин бу оскуола үлэтэ буоллун, дьаһалта үлэтэ буоллун, эдэр ыччат хамсаныыта туох баар тэрээһиннэрбит, үлэбит барыта сырдатыллыахтаах. Киһи билиҥҥи көлүөнэ эдэр ыччат клиповое мышление диэн нуучалыы этэллэр дии холобур. Киһи кырдьык көрөн, истэн бэйэтигэр туох оҥос түмүк оҥостор. Оннук гынан буоллаҕына биһиэхэҕэ бу 5 сыл тухары тон дьигинэ сыаллара араас-араас этилэр. Холобур, хортуоскубутун продвигайдаары там рекорд оҥорооһун да. Хортуоска билигин туох эрэ сертификат быда да? Хо сертификатын билигин бу ыам ыйыгар кэлиэхтээхтэр. Туох сертификат этэй? Органический продукт диэн. Ол аата? Ол аата буллаҕына кини соответствует туох да химиката суох, туох даҕаны били киһи доруобуйатыгар аха охсуута суох ыраас экологическай продукция диэн буолар. Онно ким это оҥордут оннук аҕа эригэр? Аҕа эригэр суох оннук сертификат. Бастакы киһи оҥордут. Онтон оҥоро иликпит, оҥоро сылдьабыт буоллаҕа дии билигин ону буллаҕына туох диэн сыала-соруга бастакы буолуу диэн буолбатах. Биһиэнэ буоллаҕына суол арыйыы диэн. Ол кэнниттэн дьэ биһиги фермердарбытын, урбаанньыктарбытыгар барыларыгар көмөлөһөммүт хас биирдии бу тыа хаһаайыстыбатынан продукцияны оҥорон таһаарар киһи ону хатыахтаах, кыайыахтаах уонна бэйэтигэр ол кумаахыны ылыахтаах. Биһиги продукциябыт экологическай, экологичнай диэн. Ону дакаастабыл ол кумаахы наадата суох диэн ким да онон дьарыктамматах. Аны билигин маннык олохпут уларыйар тэтимигэр биһиги иһин биир экономически бэйэбитин харыстыахтаахпыт. Онон ити экспорт өттүтүгэр араас хайысхаларынан үлэлэһэргэ ити кумаахы олус көмөлөһөр. Онно экспортка обязательно количество буолбатах. Качественнай өттүнэн туспа хайысха бар. Ол иһин оннук кумаахылан баран дойду тас өттүтүгэр таххан эбии точки сбыта оҥортуохха. Дьон итэҕэйбэт оннукка. Билигин Саха сиригэр үгүс киһи биһи хоттуускабыт тас дойдуга баран атыылана диэҥҥэ скептически сыһыаннаахтарбыт. Хим биир тыа хаһаайыстыбата комплекснай буолуохтаах. Ол эбэтэр ким эрэ хортуоскунан дьарыгырар да, бу бачча объем оҥоруохтаах. Ким эрэ карманынан, ким эрэ сүөһүнэн, ким эрэ сылгыннан переработка производство сбыт барыта тус-туспа хайысханнан баран, ону барытын дьэ бу улуус таһымыгар бииргэ тэҥҥэ халайтаран кинилэри өйөөн, күүһүрдэн биэрэн гарант буолуохтаах. Дьэ уонна онно избыток излишка баар буоллаҕына экспорта эмиэ көрүөххэ сөп. Онно элбэх хаччы баар. Бу экологическай өттүнэн көрдөхпүтүнэ биһиги суперфуд диэн хайысханнан ол балтараа литрэҕэ сүөгэй кутан баран атыылаабакка кып-кыракый маннык премиум класса кыракый банкаҕа атыылаабытын ордук табыгастаах буолан таххар. Инньэ маркетинговай өттүн, брендирование өттүн хэпкэ үөрэтэн, ону барытын ити экспорт компанията көмөлөһөр. Туох тоҕо булгунньахтаах диэнэ үчүгэй да саха сиригэр үүнэр туох барыта оҕурокко үүнэр ас барыта суперфуд диэххэ буолла дии экологичный хэп иҥэмтиэлээх тоҕо диэтэр араас дойдуга биһиэхэ кэлэр дити Узбекистантан Кытайтан кэлэр хэп хоттууска биһиэхэ ол буоллаҕына маннык улахан бааһынаҕа үүнэллэр ол бааһына сылаас дойдуга буола барыта үөннээх хайаан да үөннээх ол үөнүн өлөрөллөр пестициды диэн химия ыһаллар ол пестицид аска иҥэр. Хөп. Ол иһин пестицидах холобура хортуоска быдан дьаат это дьаатта сылдьар буза кыракый. Онтон биһиэхэ булаана тыйыс тымныы мин олох таҥараам махтанабын маннык дойдуга улааппыппытыр үөскээбиппитир. Тоҕо биһиэхэ тымныы булан үөнэ көйүүрэ аҕыйах. Ол иһин биһиэхэ пестицид ыспаттар. Просто уор аһаллар уонна сөпкө сыыс ыраастыахха наада диye курдуктар. Уонна хастаран бараҥын ити Хаамай сыаналаах хортуоска билигин аан дойдуга сотору буолуоҕа дьаһанып. Көтөрдөрү кытта диибин. Аа, көтөрдөрү кытта дии. Аа, уонна хор пестицид наатуох биэхэ олин уганны хаябаттар. Аты туох Айталина Ивановна этте ди үлэни хырдатыы барыахтаах диэн. Оны ти били баарын актив молодых глав төннүм онно бастакы школа главы буолбута дии. Мин онно кэлэрбэр ти совет молодых глав эмиэ киирбэккэ сылдьыбытым. Онно бастакыбын кэлбитим. Үөһээ Бүлүүттэн элбэх делегация буолан кэлбиппит. Эдэр баһылыктар иккитэн чүүрбэкки сылга 15 буолан талыллыбыт. Эдэр баһылыктар, эдэр баһылыктар диэн чөддөөммүтэр диэри. Ол талыллыбыппыт, кэлбиппит. Онтон бу коллегаларбын кытары онно билсибитим. Бу Айталина Ивановнаны это Айталина мен туха көрбүтүм, спикеринэн көрбүтүм. Онно сааһын билбэккин буонна. Уонна онно тете баарына пиппи курдук хаас билигин возраст туох буолбатах, уже показатель буолбатах. Ону разве өйдүөххэ наада. Уонна Айталина онно спикер курдук кэпсээбитигэр барыта преимущественно тем кэлбит баһылыктар, эдэрдэр уонна били хаҥаталлы баһылыктар эр дьон этэ. Тоҕун хай тоҕун аас бырыһан буолбат, тоҕун тоҕус бырыһан буолбатах буоллааны эр дьон этэ. Онно Айталина таххан тугун кэпсээтэ, бэйэтин опытын кэпсээтэ. Башы бары аяқпыта тәсипитиги курдук олох опытын ырык багаша. Онон хаас туох буолбатах, показатель буолбатах. буолбатах. Уонна ити туга этте дьэ эмиэ тыа хаһаайыстыбатын чааһыгар комплексно көрүөххэ наада диэн хайдыыны. Ити эмиэ хэп да күйдии хандыыбын тоҕо диэтэр улуус эмиэ инньэ били бэйэтин тугун гарант курдук буолуон наада буоллаа дьибат. Холобур ити этте дии ким эрэ растениеводство, ким эрэ били изготовление от от мас киэнэ курдук буолар, ким эрэ сылгы сүөһү эрэ көрөр. Ол онно иһин биир ким эрэ сүрүннүөн наада, ким эрэ дьаһайыан наада буоллааччы. Ону мин санаабар ити улуус как раз билигин улуустарбытыгар ити быйылгы бюджекка тыа хаһаайыстыбатын хаччыта лимиттэр онно улуустарга тыырыллан турар диэбит. Да, полномочия тыырыллан турар. Боростуойдук эттэххэ улууска билигин үп бэйэтэ тиийэн турар. Мат Министерство сельского хозяйства дьаһайбакка улууска бэйэтигэр тиийэн турар миэстэтигэр. Ону миэстэтигэр ити ровно комплексно ылан быһаараллар эбитэ буоллар, быдан туохтаах буолуо этэ. Көдьүүстээх. Да, быдан үчүгэйдик көмөлөөх буолуо этэ. Маҕараска 1986 сыллаахха 700 киһи төрөөбүт. 700 киһи? 700 киһи. 700 киһи төрөөбүт. 700 киһилээх нэһилиэнньэ диэн буолбут. 1990 сыллаахха 800 киһилэммит. 4 сыл иһигэр. 800 киһилэммит. 1994 сыллаахха 900 киһилэнэр. Онтон дьэ тэпсэҥнээһин барар. 2008 сылга тыһыынчаҕа тиийэр. Уонна бу толкуйдаан көрүй, 2008-тан 2025 сылга 17 сыл иһигэр 74 киһи биллэр. Бытаарыы барар. Итиннэ улахан хабыдыаллаах оҕону сыллар бүтүүлэригэр 87 сыллаахха Одуну хопхуос туспа хопхуос буолар. Киинтэн арахсан. Васильев Петр Иннокентьевичтэн биир эмиэ холобур оҥостор салайааччым хопхуос директорынан ананар буолар уонна сразу миллионер оҥорор. Ол кэмҥэ ыччат олохсуйар, нэһилиэкпитигэр уонна бум барар. Тоҕо устарга дойду эстибитин да үрдүнэн олох хопхуоһу испэккэлэр, ыччаттар олохсуйан хааланнар төрөөһүн сүрбэттэн отукка диэри биир кэм. Олох элбэх этэ. Биһиги кылааспытыгар оскуола киирбитэ сүрбэ алта этибит. Биһиги кэннибититтэн киирээччилэр мин сыыспап олохпо 32-лэр этэ. 2 тыһыынчаларга эмиэ түһүү барбыта. Аты туох демографическая яма диэн баар дойдубут үрдүнэн. Били аҕа дойду сэриитэ улахан охсуулаах диye. Ол хаҕана төрөөбүт оҕолор аҕыйахтар, кинилэр оҕолоро һин биир аҕыйах буолаллар, оннук били Елочка я буолар. Елочка бара турар. Мин санаабар эн билэҕин холобур Миронов Миша проега. Батта ти холобур Маҕарас оскуолатыгар үчүгэй фирма туттулар экспериментальнай. Уонтан 13 төбө айршистскай сүөһэ аҕаллылар. Итинник бүччүм тэрилтэлэри тэриниэхэ наада. 13 ынахтан 60 тонна былааннылар. 13 ынахтан сылга 60 Горнай Одуну Дьокуускайтан чуп-чугас биһиэнэ туох барарый? Ыраах нэһилиэктэртэн, улуустартан Дьокуускай куоракка кэлэр дии эдэр ыччат. Дьэ, бэйэбит испитигэр, бэйэ-бэйэбититтэн эдэр ыччакка үчүгэй условияны оҥорон, рекламалаан бэйэбит территориябытын тардыһан эдэр ыччаты тыа иһигэр тардыахха сөп диэн. Билигин уже бэйэбит испитигэр үлэ барыан наада. Аны ити рыночнай отношенияны ол, ол иһин онно этэбин. Холобур, биһиэхэ соҕуруу, соҕуруу өттүтүгэр нэһилиэк баар, кыракый, 500 киһилээх, но очистной сооружениета диэн үөдэйгэ барда баар. Только ол өттүтүгэр именно ити туга тиийбэт. Рекламата. Дьэ, бу эдэр ыччаттар Хаха сиригэр, Өлүөнэ өрүс кытылыгар Маркетинг. маркетинг, аха, бу бэйэтэ благоустроенный дьиэлээхтэр да бары үчүгэй баҕайы эдэр специалистэргэ общежитиелаахтар. Баһаалыста кэлэн үлэлээн сайдын оҕолоргутун иитин. Аны эдэр ыччат кэлэрин кэлиэ. Кэлэн баран олохсуйа хааларыгар оҕо төрүүрүгэр киниэхэҕэ оҕотун сайыннарар условия баар буолуохтаах. Ол биир благоустроенный туалет ону хэп түбэһиннэрбэт. Бастатан туран буоллаҕына детские школы искусств диэн. Ити билигин улахан вопрос турда. Федеральнай өттүтүнэн холобур нацпроект семья диэн бу быйылгыттан үлэлии турар. Хэп уруккута культура диэн. ДШИ ол аата оҕо искусствотын оскуолаларын туппат. Реконструкциялыыр эбэтэр ремоннуур эрэ. Кулууптары эрэ тутар кыахтаах. Республикабытыгар эмиэ программа суох. Онон була биһиги ытыктыыр убаастыыр киһибит Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит этэн турар дии. Оҕону бастатан туран хайыннарыахха наада диэн. Музыка для всех диэн программаны олоххо киллэрэригэр эмиэ ол оннук санааттан барар кини. Дуоматы киллэрэр, шахматы киллэригэр. Аны спорт өттүтүнэн эмиэ спортивнай объектарбытыгар чэ программаларбыт тутуу өттүтүгэр баар. Ол да буоллар билигин араас хааччахтар киирдилэр, ону биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит диэтибит дии. Уонна үсүһүнэн, эдэр ыччакка диэппитим курдук атмосфера наада. Маҕаһыыҥҥа кэлэн бараҥҥын үчүгэй баҕайы үөрүнньэҥ, чэ, продавец көрсөн, аара уолга ханнык эрэ эбээни кытта кэпсэтэн, били бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыан. Киһи биир сыаллаах-оруктаах дойдутун сайыннарар биир атмосфераҕа олорор. Ол оннук буоллаҕына эдэр ыччат били бу айар куттаах буоллаҕа дии, кини сааһа айар кэмэ. Оннукка кини бэйэтин харыстабыллаахтык чувствуйдаан сайдар уонна били элбэх үтүөнү аҕалыан сөптөөх. Уонна оттон бүтэһигинэн аралдьытыы. Билигин биһиэнэ дьоммут ковид кэнтэ олох уларыйааллар. Кулуупка кэлии диэн, боростуой кэнсиэргэ сылдьыы диэн эмиэ билигин запроска эппиэттээбэт. Ол иһин манна культура туохтара объектара, үлэлэрин чаастара отой туспа атын буолуохтаах. Биһи холобур опрос ыытан көрбүппүт сөп. Билигин дьоҥҥо антистрессовай комната, Дизайнер били дьиэ уйуутун хайдах оҥоруохха эбий диэн үчүгэй баа дизайнердар кэлэн кэпсииллэрин гына интэриэс отой уларыйбыт. Сөп. Ол иһин ити өттүтүгэр туох силлэри били 2-0 дииллэр да. Реформирование надо ити чааһыгар, культура чааһыгар уонна эдэр ыччакка аралдьытыы. Эдэр ыччакка аралдьытыы ардыгар өссө ордук наада тыа иһиригэр, нежели ол үчүгэй квартира дуу, туох дуу. Вот онон эдэр ыччакка условияны тэрийдэххэ кэлиэ этилэр. Туох культура кииннэрэ бизнеске сыһыаннаах оҕорчон буолуохтарын наада. Мун заданиеларын элбэх хаччыны хамсата үөрэниэхтэрин наада. Ол айтеппит ол мастер-класстарыгар да ол дизайнга мастер-класс оҥоро кэлэр киһиҥ босхо кэлбэт буоллаа Оннук дьону аҕаларыгар хамсатарыгар кини элбэх хаччы хамсатан наада. Төннө мин көрүү Мариятын хэп мин бэйэм ыччат буоллаам дии. Мин асаасым эппэтээм 31 астаахпын. В принципе, били совхозтары мин хайыбын, фанаттыыбын. Совхозтар бэйэлэрэ оҥоро олордохторо дии. Хем биир государство субсидиялаан Хем биир хоруктар холбор совхозтар клубтарын бэйэлэрэ туталлар хорук чааһыгар хайара күүстээх совхозтар. Этэбит дии, бары уруккун ханаан ылабыт сеп. Онно биһи показательларбыт методичкабыт киэнэ эмиэ барыта количественный. Биһиги барыта уруккуннан ыламмыт бу совхоз саҕахха оннук этэ, маннык этэ диэммит Төбөх саанынан. Төбөх саанынан барабыт. Дигинэ хаачыстыба үллэхтэ. Они марын ахтарым битим. Холобура били алтон төбөттөн билин алтон тонны ылар битти. Когда как бу Маҕараска 12 13 төбөттөн 6 тонна ыыллар. Уонна биир күһэлир буолла дии. Эмиэ даҕаны үлэһит ахсаана да. Эмэ эмиэ даҕаны элбэх сүөнүсү тутуохха сөп буолла. Аны саханаҕын ылан көрүй. Саханаҕын олох иттибэппитти. Тоҕо? Потому что биһиэхэ количество надо. Үүтэ аҕыйах буолла дии. Онто качествотынан кини жирноһа икки төгүл элбэх. Оннук гынан продукция переработка ыыттаххына оччо же сүөгэйи тугу арыыны оҥорон Мин этиэм саха сүөһүтэ сөп это суперфуд этэрин курдук сөп. Мени сертификаттаман биир самый экологичный продукцияны саханаҕын бородукцията буолар диэммит аан дойду экспортка барыаҕа. Мин санаабар. Ол иһин ити тула эмиэ кэпсиэхпит. Билигин буоллаҕына биир өссө улахан вопрос бар ити тутуу уонна социальный объектар туһунаҕыннын диэн. Билигин ремоннар бар уонна саҥа социальный объектар тутуллара хааччахтаах диэн те. Ону буоллаҕына билигин ити бүтэһик сонуннарга оттон бары истэ билэ сылдьабыт опорный пункт диэннэр киирдилэр дии. Опорный пункт диэн онно федеральнай үп-харчы билигин опорный пунктарга көрүллэр диэн сөпкө өйдүүбүн да? Приоритет диэн. Приоритет диэн дуу хайдах Приоритет Мен маннык кылгастык баарабын да. Опорные населенные пункты диэннэр билигин бигэргэнэн тураллар. Перечень бар, онно Министерство экономики, экономическое развитие Российской Федерации сайттар киирдэххитинэ көрөҕүт. 2160 опорный пункт по всей России бар. Онтон биһи республикабытыгар төрдөн үс опорный пункт бар. Ол ата боростойдук быһаардахха улуус киинэ райцентр опорный пункт буолар, уонна ити куораттарбыт. Бу маны ханна көрүөхпүтүн сөбүй холобур маны Бу көрөөччүлэр ханнары киирэн Министерство экономического развития Российской Федерации сайтыгар киирдэххитинэ опорные населенные пункты Российской Федерации диэтэххитинэ боростуойдук гуглаатаххытына таһаарар. Онно эһи улуускут эһи улуускуттан ханнык нэһилиэк опорный пункт киирбитэ көстөр? Да, көстөр. Отон сразу быһалыы этиэм, онно райцентрдар бааллар, онно куораттар бааллар. Бүттэ. Хаха хаха эрин үрдүнэн 4 үс опорный пункт бар. Онто ити опорный пунктар диэннэр боростуойдук баардахха буурдук. Билигин ити нацпроект культура буолбакка атын федеральный программалар бары үксүлэрэ улахан аҥаара диэххэ ити опорный пунктарга уже приоритет уураллар. Ол ата холобур уже балаһыанньаларыттан хуруллан кэлэр конкурс конкурс хаҥалыныаҕыттан уже опорный пунктары приоритет көрүҥ диэн. Ол то боростуойдук быһаардахха бу түөс сүүстэн тахха прилегающий территориялар боростуой нэһилиэктэр уже не конкурска биһиги биэрэргэ оһох балаалабыт. Опорный населенный пунктары не заявкалыыллар. Но онтон күн бүгүн хайыл олороллор. Министерство сельского хозяйства республика киэнэмиэттэн иннүр олороллор. Но это эмиэ эппиттерин курдук ити критерийгэ киирсэннэр, билигин заявкаларбыт онно барыта туох киирэр туох диэн соусты. Современный облик сельских территорий тугунан барда эмиэ. Опорный пунктар заявкаларынан барда. Райцентрдар ол такииннэриттэн хаякка хомуйбуттара Минсельхоз, онтон билигин уже Москваҕа эмиэ на уровне правительства уже дьаһалта протоколларын тураллар, онно түөт улуус барда. Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай уонна Ньурба. Улуустара ити түөрт заявкаҕа кыттан ОНП-га ити конкурска бардылар. Очо бу сылга атын улуустар претендовать? Атын улуустар уже ол не до даже манны прилегающей территория буолбакка даже атын улуустар он уже претендуйдаабаттар. Оттон маннык боростуойдук олох быһалыы сахалыы эттэххинэ бу хоро нэһилиэгэр ити туох хааччахтар үөскэтэрий опорный пункт? Оттон боростуойдук эттэххэ хоробор мин билигин оскуолалаахпын, детсадтаахпын, спортзаллаахпын. Уонча баарына пипи курдук эн бэйэҥ эттиҥ дии. Эдэр ыччат бэйэбит инициативаны ыламмыт тугу хайыннарыахпыт эһэптиэтин нэһилиэги. Но биһи бу олорор үс баһылыктарыны кытары кэйэн сөбүлэсэппит, тоҕо диэтэр биһи баһылык буоллахпыт дии. Биһи нэһилиэкпитигэр тутуу ыыттахпытына, ол культура биэгин оҥордохпутуна, спорт, спортивный зал оҥордохпутуна биирдэ хайдыы показательный латыннарыпа. Ол мунньахты олороммун эдэр ыччаттары мунньаммычча инициативаны бэйэҕит ылыҥ, бэйэҕит туора оҥоруҥ диир кыахпыт суох обот. Ол иһин биһи арыйатын барьер биир өттүгэр олорор дьон буоллахпыт дии. Инньэ туох сэнэбэн биэриэхпин баарыбын. Чэ, школа мэров үөрэнэ сылдьабын сөп. Онно биир уратыта диэн федеральный министрдэр, чиновниктар кэлэннэр бэйэлэрэ лекция ааҕаллар. Кыратык кэпсээрэ вообще школа мэров диэн хас киһи кытары туох школа вообще? Бу РАНХИКС иһинэн федеральный кадровый резерв Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов уонна миигин талан бу билигин үөрэнэ сылдьабыт. Онно буллаҕына биир уратыта диэн онто эппитим курдук улахан салалта үлэһиттэрэ, халайааччылара, федеральный министрдэр кэлэннэр араас киһи көрбөтөх-истибэтэх информацияларын тириэрдэллэр. Ону итиннэ буллаҕына министр холбуйааччыта тыа хаһаайыстыбатын киэнэ РФ киэнэ выступайдаабыта эһэ. Онно минэ кэми выступайдаабыта по опорным пунктам. Ону холобур мин эмиэ онно туран эрэммин вопрос ыйыталаһан этии этэн и тыа хаһаайыстыбатын министерствота диэҥҥит тыа хаһаайыстыба билин тыа иһирэ биһиги күнтэн күн дьон туһугар киирсэбит биһи биһи территориябытыгар бу киһи олорон хааллын диэн ону буоллаҕына туох диэн хайыыр эһиэхэҕэ тон хаха иһирэ региоҥҥут оннук дьадаҥы буолбатах Эһиги региоҥҥут үчүгэй, онон кытаатын бэйэҕит искитигэр программата оҥостун уонна тыа сирдэрин бэйэҕит бюджеккытынан көмөлөөн өрө тутун диэн. Оннуттан мин Восток развития эһиги интэриэскитин эмиэ харыстаатын. Чэ, билигин ити этэн аһарбыппытын курдук, тыа сирдэрэ хас биирдии территория түгэх таһыттан 100 да киһилээх буоллун, кинилэр хабыллыбат кыахтара эмиэ баар. Туох ханнык баар территория күүстээх өрүттээх. Ол күүстээх өрүтүн хаба тардан комплексно стратегический былааннаан баран улуус өттүттэн өрө тардан өрө көтөҕүөххэ сөп. Онон буллаҕына ити толкуйга биһиги ити мындыр өйбүт хаалыан наада. Биһиги оҕобутун хайдах иитэн таһаарарбытыттан онтон көстүөҕэ тыа иһирэ хаалар дуоһуохта. Ол кулууп тутабыт тутуппаппыт да онтон оруолу оонньообот. Главное оҕобут хайдах буолан таххар. Ити өттүтүгэр мин санаабар тыа иһирэ эрэ быыһыыр кыахтаах. Ол иһин билигин туох баар кыахпыт баарынан биһиги тыа иһирин всеми возможными невозможными путями харыстыахпытын наада. Бу көрөрбүнэн хака эрэ деген потенциал улахан дии. Олус улахан потенциаллаахпыт. Хыла икки муора атаххабыт да. Биир регион. Аардас регион. Хас даҕаны дойду муора атаххабат. Мечтайдаабаттар даҕаны ол туну. Белоруссия холобура таххабат муораҕа. Бытта хаамай торговый экономический путь муора нөҥүө буллаҕа дии. Ону хорох күҥҥэ туһамакка олорор дии. Топпун тииксибити да үөһэ бу эбэнэн бэйэтэ устар. Мас да барахтахханы устан туохтарбыт. Дигинэн хортоскобутун да таһара кыһап буолаа дии сайын аайыбыт да. Ханна эрэ дьэн сылаас сиргэ үчүгэй сиргэ тиэн хара нигинэн диэн. Онон ити ыччат көһүүтүгэр буоллаҕына туох диэн бар library диэн бар интернеккэ научнай статьялар библиотекалара. Онно аахтахпына урбанизация туһунан олох тыһыынчатын тахха, сүүрбэккэ тыһыынча тахха статья бар. Урбанизация туһунан хэп. Уонна барыта аахтаххына, бүтүн Россияҕа почти улахан аҥарыгар урбанизация уже бүппүт процесс. Дьоннор уже көспүттэр нэһилиэктэн. Уонна бүтэн олороллор, урукку хопкостар эстэннэр, таас били улахан бо хотоннор иэн таах туралар пустой. Иһигэр ким даҕаны даже киирэннэр ыччаттар били ону маны хуруйбаттар даҕаны. Били истиэнэ. Киирэннэр онно киирэннэр онно арыгылаабаттар даҕаны, потому что ким да уже. Таах халама тураллар эбит. Онтон биэхэ урбанизация в процессе эбит өссө даҕаны. Оны тохтотуохха сөп эбит. Ону урбанизацияны нөҥүөлээн өссө рурализация диэн понятие үөскээбит эбит. Төттөрү барыыда. Ол аата ыччаттар төттөрү көһөллөр. Сүрүн көһүү бу ровно бу биһи аастыыбытыр. Олоҕу олорон бараннар, ээ бу куорат рутината хылатта диэн бараннар бараллар эбит. Хэп. Ону биир үчүгэй бати кулан хаан бар диэп, кини доктора били хиджабыт. Били бэйэ-бэйэни булуу, оскутунуу уйньаҥа билит баран алгыстана хайым ону этер бу буну баны сүбаны лиһиртаппа була куоракка хэп. Э биһи бу дойдуга мээнэ кэлбэтэхпит тирба. Биһи бу дойдуга ипотека эрэ төлүү кэлбэтэхпит диир. Олор мон кыдьыктыы сокко биэрдэ. Танын уйманна хиппе хылы быһа туу ипотекабын төлөөрөбүн. Хамнаска хаччы үлэлиибин что ли диэн. Ол иһин били тыа ире тардыһыы били осан биһиги үксүн сымыйа приоритеттери көрөн олоробут дии. Барыта Инстаграм, Телеграм туох нөҥүө били моднай муора аттыгар олоруу, сылаас дойдуга Күстээх баһабыдыллаах ыччакка этэ. Элбэх хаччылаах майбаҕынан эрэ сылдьыы да просто ол олохтооҕу сыл буолах буолла дии. Олохтооҕу сыл уһааҕын уоннуу ону төрөтүү баарын деп бити курдук. Туохха ити ыччат төттөрү күһүтүгэр запрос бар. Запрос бар. Биһиги Маҕараска микрополис диэн проект олоххо киллэрэ сатыырдабыт, киллэрэ сылдьабыт. Биһи өйдүөхпүтүн наада тыа иһэрэ диэн сүөһү иитиитэ буолбатах, скороспелка буоллун, тигээйи буоллун. Итинник көрүҥнэри эмиэ популяризациялыахха наада күүскэ. Ааспыкка били Николай ити подкаһыгар таххыбыта диэким күннэй. Ити үчүгэй баайы эмиэ хамсааһын таххан эрэр тигээйи иититигэр Итинник курдугу популяризациялыахха наада, IT сферата иһэригэр таххын наада. Айтишник куоракка олорон үлэлээх еще интернеттаах була кини баҕар үрэх да баһыгар олорон үлэлиэн сөп буолла уу чумпуга ким да хуар диэби курдук. Оны ити Дальневосточный федеральный единая субсидия тугун туһанаарыбыт инвестиция инфраструктура түөрт туһанаарыбыт Дальневосточный гектарынан участоктары түҥэттибит. Микрополиспыт бу Бүлүү хуолун арҕаа өттүгэр турар, бөһүөлэк биир өттүгэр Маҕарас туолан турар бэйэтэ. Генплаҥҥа киллэрдибит, уотун таттыбыт, улууспут улуус нэһилиэк кыттыһан диэби курдук. Хэттэ онча киһи заявкалаата. Бу булгунньахтаах уонна Маҕарас Одуну нэһилиэгэ били эмиэ куораттан шаговый доступта сидиэхэ да үчүгэй инфраструктуралаах суол буолла дии. Үчүгэй Маҕараска олох киһи көтөн тиийэр самолетунан курдук асфальтынан булгунньахтаахха эмиэ икки чааһынан тиийэн да. Балтара чааһын. Балтара чааһын эмиэ асфальтынан тиийэҕин үчүгэй баайтык онтон хороҕо уже проблематичный олус киһи сезонна айаннаан тиэр ону балаһыанньа хайдаҕый уонна хайдах тупсарыахха сөбүй ити бу кэпсээбиттэриттэн хоро туох уратылааҕый уонна билигин хайдах гынабытый хоробутун хайдах салгыы сайыннарабыт Вот мин көрдөхпүнэ бүгүн да хин бир ити тугунан тыа хаһайыстыбатынан ити Владимир Пиндеми именно тугунан эрэ сүөһүнэн эрэ буолбакка баар хайысханан барытынан эрэ хайыннардахпытына уонутан дойдубут тугун эмиэ көрөн олоробут ти бары бу дойдубут да буоллун республика да буоллун бюджеппытын бары истэн көрөн олоробут хайдах курдук маннык ыарахан условия буолбутун. Онтон дальше туох буолан иһэ буолла дьиһин биир бюджеппит дальше маннык кыччаан иһэр. Вот баарына пиппи курдук биһиги нэһилиэктэр полностью дотационный нэһилиэктэр буоллахпыт дии. Хантан даҕаны прибыль бэйэбит. Именно үөһэттэн биһиэхэ дотация кэлэр уонна биһи онон үлэлиибит буоллаачы. Ди онтон ити тутуу ыыппат буоллахпытына уже бэйэбит туох эрэ маннык производство оҥорон таһаардахпытына эрэ уонна бэйэбит онон прибыль киллэриннэхпитинэ эрэ Онон оттон эйигин диэххэ дуу, эйигиттэн иһиттэрэн һэ. Хороҕо биир ити Банин Анатольевич диэн предприниматель буол баар. Ол ол эмиэ именно тыа хаһайыстыбатынан күүскэ хайыннарыам диэн билигин мотивацията күүстээх. Олох умайа сылдьар. Билигин туохха агростартапка кыттаары сылдьар. Но кини идеята эмиэ туох. Хоро эмиэ туох бо. Сүөһүлээх дьоннору преимущественно хаастаах дьоннор. Оны хылын аайы били кыахтара кыччаан уже айка диэн маны иһэн иһэллэр. Именно ну пока элбэтээһиҥҥэ буолбакка хотя бы на сохранение үлэлиир эти Иван Анатольевич уолугутары ол ыллаҕына уонна ти били бу илин эҥэргэ элбэх хотоннордооххут ти дьон киэнин ылан көрөр иһин практикалар бааллар. Олору үтүктэн аан бастаан итинник туохха барыахпытын наада би хаатыр спад или скот төбөтө ахчыырын тохтотоммут аажы элбээһиҥҥэ барыахтаахпыт диэн. Ол кэнниттэн онто уже комплексно подход буламмыт. Ити билигин как раз баарны эмиэ эппиппит тыа хаһаайыстыбата бюджет туохха тиийдэ улууска. Ол онно хас биирдии улууска тиийдик комплекснай миэрэлэр уже ылыныахха наада. Уонна аныгы сылтан уже хаҕалаан ким үчүгэйдик хамнаммыттан, уже үчүгэй лучшие практики уже ыытан, ону үтүктүһэн уже тыыбыт хаһаайыстыбатынан прибыль оҥостуохпутун наада диэн. Знаешь, итини олох мин аһаҕастык этэбин, хөп олох куттамахабын этэбин. Бу сир тутан олороҕут уонна бу оттуон баҕалаах дьоҥҥо эһиги арендаҕа биэрэр буоллаххытына эһиги тыа хаһаайыстыбатыгар хааччахтаһан биэрээт. Бытта. Бу сири тутан олороҕут уонна лишь бы хаччыгар оттоннун диэн, оттоммото буола оттоммотун диэн. Оттомот буоллаҕына сине сэтиэнэх от буолар, уонна 2-3 сыллар туһа буолар сиргит вообще. Оччоҕуна эһи навечно ону биир даҕаны доходу ылмаккыт. Ол иһин сүөһү аҥарыгар игин били итинник эбии бэйэҕит сүөһүгүт туоху суох буоллаҕына нэһилиэккитэр биэрбиккит ордук ол саха сирин экономикатын сайдарыгар барыаҕа ол сир уонна саха омуга тыыннаах хааларыгар нэһилиэктэрбит тыыннаах хаалалларыгар барыаҕа оннук атахтаһан бүтүөхпүтүн наада диэн. Онно инньэ туох диэн тыа хаһаайыстыбатын сирдэрэ билигин барыта улуус дьаһайан олорор. Билигин буоллаҕына эн сельскохозяйственное назначениелаах сири межевайдаан то бу границатын оҥоттотторон эн холобур хаҥа сири ылабын диир буоллаххына улуус баһылыгар заявление суруйаҕын. Инньэ буоллаҕына мин биири этиэхпин баҕарабын. Уопсайынан тыа сирэ хайдарыгар сир полномочията хайаан даҕаны нэһилиэк дьаһалтатыгар, нэһилиэк баһылыгар, нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр онно баар буолуохтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ нэһилиэк баһылыктара сатаан былаан да оҥостубаттар. Стратегически хайдах бу мен хайдах хайдабыный диэн. Тоҕо диэтэххинэ сир өттүтүгэр бу эн границан да населенный пуунун границатын да иһигэр босхо иһиргэр кэлэн улуустан хантан эрэ ким эрэ кэлэн дача туттан кээһэр, туох эрэ оҥостон кээһэр, оннук гынан оннук сыыһа-халты хамсаныы хаалбатын гына дьиҥинэ улуус иһигэр баһарыллар вопрос. Ол полномочия кимтэн тутулуктааҕый нэһилиэккэ барарыгар? Отон улуус баһылыга, улуус дьаһалтата бэйэтин полномочиятын да юридически, экономически обоснуйдаан бараннар нэһилиэк дьаһалтатыгар биэрэллэр. Оны хетох чааны Хөп тухта. Эти хэбэти, ото итини ровно бу билигин туохха кэстибитигэр кыттыһыннаран ди. Эти хаҥа хокомму пар ди. Хаҥа хокомму уже 20 марта баттаммыта, тоҕуһун күннен уже в силу киирэр. Кликра. Оны кирек Публичная власть. Ото түһүс федеральный Ото түһүс федеральный закон 20 марта дойду президентинен баттаммыта. После опубликования тоҕуһун күннен уже вступает в силу. Вот. ханнык күндэ хааллар? Июнь буолар. Онтон билигин Ил Түмэн хайылар. Именно бу нэһилиэктэртэн, депутаттартан, уонна баһылыктартан, уонна нэһилиэк олохтоохторуттан до 20 мая предложение кэтэһэр. Ити предложение кэтэһэрэ диэн туох кликрабыт хокуона 2 сыл декабрь ыйыгар дылы биир эрэ позицияны көрөн олорбуттар. Одноуровневый система хайаан да бары көһөбүт диэн. Просто хүббэ этте сылга дылы переходнайдаах этэ. Ол кэнниттэн ыламмыт бары одноуровневыйга көһалыктаатыбыт, ол да биһи маннык эттэххэ бу борустой кыра нэһилиэктэр уже хуох балалыктаатыбыт. Биир биирдии округ балалыктаата. Онтон ол бу Россия территорията киэҥ, территориальный киэҥин билиннэннэр булла дебат депутаттарбыт отменалаан бараннар законопроекттарын уларытан киллэрэннэр билигин икки возможность хаалла. Ол ата двухуровневой талыахпытын хэп или одноуровневой хаалларыныахпытын хэп. Регион бэйэтэ быһаарар. Регион бэйэ быһаарының диэн. Уонна быһаарыныытыгар элбэх паай возможность хааллардылар региоҥҥа бэйэтэ талынарыгар. Холобур ити двухуровневой, одноуровневой диэн системаны талыахтарын хэп. Баһылык тугун выборнайын эмиэ талыныы. Уонна по полномочиям эмиэ инник статьялар бааллар. Ол онно передача регионтан таҥнары муниципалитетка, муниципалитеттан региоҥҥа уонна туох муниципалитет бэйэтин полномочиялара эмиэ бааллар. Ол оннуттан эрдэттэн үллэстэххэ ити сир чааһын иин барытын эрдэ көрөн бэйэбит предложениебытын Ил Түмэҥҥэ тириэттэхпитинэ мээнэ бар хин эффектаах буолуо буолуо дьаһаныбын дии. Кыратык бу көрөөччүлэргэ быһааран биэрэбит да двухуровневый уонна одноуровневый дии туохатыннаахтар. Двухуровневый диэн ол эбэтэр билигин биһиги олорор структурабыт, ол аата улуус дьаһалтата уонна нэһилиэк дьаһалтата. Билигин нэһилиэк дьаһалтата улуус дьаһалтатыгар хайдах даҕаны туох диэн буоларый? Бас бэриммэт. Бас, бас бэриммэт. Кини бэйэтэ полномочиялаах, функциялаах, кини онтукатын толорор. Тэҥҥэ дьэрдэ? Тэҥҥэ, самостоятельно. Иккиэн самостоятельнайдар, иккиэн туспа атын хайысханнан дьарыктаналлар. Онтон буллаҕына биир одноуровневай диэҥҥэ округ диэни көрөллөр, ол эбэтэр биһиэхэ бөдөҥнөтүү өттүнэн барар. Муниципальнай улуус дьаһалтатын өттүнэн бары биир иһигэр киирэммит, ол же дьаһалтабыт хаалар, только баһылыкпыт биһиэнэ били выбранный талыллыбыт киһи буолбакка анаммыт үлэһит буолар, исписэлиис. Уонна оттон үлэһиттэр ахсааннарын баар хаалларыа этэ, но полномочията барыта биир юридическое лицоҕа, ол эбэтэр район аатыгар суруллар. Уонна бары биир полномочияны толоро олорор буолаллар. Ол аата биир нэһилиэк курдук буолалар да, биир улууспут? Бу Горнай улуус территориятыгар биир муниципалитет. Биир барыта биир буолалар. Биир юридическое Биир нэһилиэк лицо. буотах, бары хуоҕа биир улахан дьаһалта болар. Ити район уонна хас биирдии нэһилиэктэр бары холбоһоммут биир улахан аппарат буолаалабыт. Биир аппарат, а так нэһилиэк барыта территориально хаалар. Территориально иһин биир маҕа Одунунский наследие булгунньахтаах уонна хоро бары маннык территориально хаалабыт, но именно халаяччы именно биир округ ол аппарат биир аппарат халайар короче. Быһаттахха уонна онно миэстэтигэр ол нэһилиэк ити одноуровневойга бараалар түгэммитигэр нэһилиэк дьоно бэйэлэрин баҕанааларынан хас биирдии ким баҕалаах быыбарга туруммат уонна бэйэлэрин баҕарбыт киһилэрин кэлин талбат буолааллар одноуровневойга бардахтарына барыта ананыы иин буолар Билигин Оттон ону өссө до конца биле не решенное это Да. Федералларың буллаҕына биһиэхэ регионнарга возможность кыах биэрдилэр де. Ону билигин таллараллар. Төрт тугунан талалар баһылыктары. Прямой билигин баарынан. Иккиһэ буллаҕына депутаттар быыстарыттан биирэ субъект баһылыга хайаабыт киһи Субъект диэн улата Ил Дархан Ил Дархаммыт. Ил Дархан идде. Ил Дархаммыт представительный органҥа иккиттэн кырата суох кандидат хайыр киллэрэр. Онтон талаллар. Иккиттэн кырата суох төрт ту биэс ту буолан онтон талаллар. Оннук курдук. Онтон төрдүс вариант туох комиссия быһаарар. Конкурс оҥорор комиссия. Ол комиссия, да, ол комиссия аҥаара улус, аҥаара республика. Ол онно эн бэйэҥ резюмеяҥ биэрэҕин. Ол онно уже показателиҥ барыта по критериям буолар. Опыткын көрүөхтэрэ, үөрэхин көрүөхтэрэ. Баллынан да көрөр. Бальный система буолуо. Уонна ол кэнниттэн ол же комиссия решение таһаарар, онно эмиэ представительный органҥа, ол улууска бу эмиэ иккиттэн аҕыйаҕа суох киһини талыҥ диэн биэрэр. Ото бу ыам ыйын сүбэ сүбэтэ буолбут эбит дии, буолан эрэр эбит. Манна этиилэри киллэрэргэ туох ханаа баарый? Хайдах туох этиини киллэриэхпин сөбүй холобура? Мин то нэһилиэктэр санаата барыта биир ини да? Барыттан биир биир үксүн биир туулу хайысханы мин санаабар мин тус санаам баһылык быһыытынан нэһилиэктэргэ улууска прямой быыбар хаалыахтаах диэн Онуттан мин санаабар республика нэһилиэктэрин баһылыктара мин санаабын үллэстэллэрэ буолуо. Эһиги үллэстэҕит баттах холобур. Бу идеальный вариант олорбут. Биһиги идеальный демократический вариант. Нэһилиэнньэ прямой талар. Мин санаабар холобур нэһилиэнньэ депутаттары талар, ол кэнтэ депутаттар быыстарыттан депутаттар бэйэлэрэ баһылык талаллар. Бу нэһилиэк нэһилиэнньэ прямой талбыт киһитэ буолах буолан Төһө даҕаны депутаттар нэһилиэк нэһилиэнньэ представителлэрэ буолбуттарын иһин. Ол иһин мин санаабар хаамай идеальнай туохха билигин олоробут. Прямой талыы. Аннуруни булла чоны мин даҕаны хороҕо тиийэн халайын киэн бырахпын сөптө. Оннук да хороҕо кэмэтэх кыдьыммын да. Оннук одноуровневайга ол туохтан буллаажы ынарыттан көрөллөрүнэн отон үөһэ түттэн көрдөхүнэ эмиэ кинилэргэ туох бу вертикаль власти баара үчүгэй буллаажы бат система механизм шөйдүүлүүр буолар уонна үөһэттэн барыта кинилэр били опыттаах туох диэн буоларый компетенциялаах компетентнай дьоннор олордуохтара дии ити үөрэхтээх батта тугу билэр но на местах үлэлииргэ мин бу аҕыйах уже баһылыктааммын иһин опыттаахпын диэхпин наада ол иһин туох ити прямой выборы хаалларар үчүгэйэ диэн туох эппиэтинэһи ол баһылык чувствуйдуур бэйэтэ. Тоҕо диэтэр, кини бэйэтэ баҕа санаатынан быыбарга туруорунар, ким баар туруорунар батта. Ол бэйэтин нэһилиэгэр туруорунар уонна хас биирдии нэһилиэк киһитэ бэйэтэ баран куоластыыр. Мин бу киһини эрэнэбин, бу киһиэхэ куоласпын биэрэбин диэн. Онно ол оннук талларан уже бэйэтэ талыллыбыт киһи, ол тоже бэйэтэ эппиэтинэстээх буоллаачы. Ол дьонун иннигэр, нэһилиэгин иннигэр эппиэтинэстээх, онон кини үлэтэ даҕаны онно уже көстөр. Хантан эрэ үөһэттэн ананан кэлэн исписэлиис курдук онно маны оҥор диэбиттэрин оҥоро олорбот киһи именно в интересах жителей бэйэтэ үлэлиир киһи. Ол то порой даже нууччалыы эттэххэ туох барар. Полностью сокуону толорооһуҥҥа барбаккаҕын в интересах бэйэҥ дьоҥҥун көмүскүү сатааҥҥын эмиэ үлэлиириҥ элбэх. Ону любой баһылык этиэҕэ буоллаачыбат да. Уонна бу туох 131 сокуону үллэ олоробут 2003 сыллаахтаммыт да. Ол онтон уже бу быыбарнайынан кэлэн олоробут, но оттон элбэх аҕа аастаах баһылыктары кытары уонна ол урут үллииһи баһылыктары кытары опыттаах дьону кытары кэпсэттэххэ бу система именно маннык двухуровневой уонна быыбарнай үчүгэй бэйэтин көрдөрдө диэн эффектаах эффект уже бар диэн этим уонна ол туох ба эппиэтинэстээх ол талыллыбыт баһылык именно бэйэтэ баҕа санаатынан туруорунар уонна ол хас биирдии олохтоох бэйэтин куолаһын биэрдэ ол иһин кини онно эппиэтинэстээх буолар. Туох син этиэхпин баҕарабын. Биир боростуой тугунан эттэхпинэ, билигин биһиги буолар буолла, биһиэхэҕэ быраап биэрдилэр. Ол бырааппытыгар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев НВК-ҕа эттэ. Двухуровневай бу үлэлээбитин курдук үлэлиэххэ диэн. Ону то биһи эмиэ истэн үөрдүбүт. Хаҥаны хаҥаттан барытын тэрийэргэ ыарахаттары оттон төһө да биһи эдэрдэр оннугунан дьарыктанарбытын сөбүлүүрбүт да буоллар, киһи анализтыан наада буоллаҕа дии. Ону ити чааһыгар туох дьиэ этиэхпин баҕарабын. Билигин полномочия саамай эппиэтинэстээх туох кэллэ. Манна дьэ бу хүрбэччэ сыл хайдах үлэлээн кэлбиппитин үчүгэйдик толкуйдуохха наада. Улуус диэн Мин бэйэм тус бэйэм өйдөбүлбүнэн улуус дьаһалтата дьаһайыахтаах, түмүөхтээх, ыйан-кэрдэн, көмөлөһөн, били үөрэтэн көмө буолуохтаах. Бу биир сыалы-соругу туруоран, бу маннык результакка тиийиэхтээхпит диэн үлэни оҥорон таһаарыахтаах. Онтон нэһилиэк дьаһалтата кини дьон бу хас биирдии ол нэһилиэккэ олорор дьиэ кэргэн, хас биирдии олохтоох олоҕо чэпчэки буоларыгар Кинилэр бу олохторо кинилэр дьоллоох буолалларыгар, доруобай буолалларыгар күннээҕи үлэтин онно ыытыахтаах. Кини онно ыытарыгар киниэхэ былаас наада. Онутун барытын хокуону уларыппакка хитиһиэххэ сөп дигинэ. Дигинэ хитиһиэххэ сөп. Аҥардас эппитин барыта түмсүү эрэ батта. Түмсүү. Киһи бэйэ-бэйэни өйдөһүүтэ, өйөһүүтэ, оннуттан мин убаастабыллаах биһиги депутаттарбытыгар этиэм этэ, бу биһигитини баһылыктары бэйэ хамаандаҕытыгар ылын, Инник эппиэтинэстээх үлэҕэ биһиги хайаан даҕаны кыттыһарга бэлэммит. Оттон холобур мин бэйэм идэбинэн үөрэхпинэн юриспын, оннуттан бэйэбит да коллегалар быыстарыгар сокуону билэр-истэр дьон баар. Билигин улахан үлэ күүтэр биһи депутаттарбытын. Онон кинилэргэ күүс-көмө буоларга отой кинилэри кытта эппиэтинэһи онтон үллэстэргэ биһиги бэлэммит. Ити марын били туохха хаҕалаабыппыт силообразующай тэрилтэ били бизнес моделлээх буолуон сөп эбит диэн уонна өссө билигин хаҥа сокуонна биһиги тэрилтэ оо бу нэһилиэк оо тэрийэн сөп да бэйэтин бизнес хамсаныы тэрдэ туох эрэ харчы киллэритин ону ити онно саамай чугас то биллэн туран нэһилиэккэ туох производствоны оҥоруохха сөбүй тыа хаһаайыстыбата буоллаҕа дии тыа хаһаайыстыбатын алда сүөһү уонна сылгы эрэ буотах араас өттө холобура мүөппүт да туохха Дубайга туох атыланар дии мүөт биир ложкаҕа маннык Уонна хас да тыһыынча доллар. Хаамай обогащенный били минераллаах, битэмииннээх мүөт диэн. Ол онно Дубай шейхтэр ыланнар атлаһам ким баайын көрдөрөм ылан тэһэл. Хотору кэмҥэ ити эко күүс кэлэн эрэр дии саныыбын сөп. Хотору экспортка бар була быдан күүскэ барыа. Бұны мин ити маарын пиккитигэр кыратык те мин санаам атын хөп. Бастаан бэйэбит ырынакпытын толорон баран экспортка барыаххайын диэн Быта дии. Итиннэ буоллаҕына экономикаҕа туох оҕуспу. Бэйэбит ырыныкпытын хааччыйар буолуохпутуна экономика хаччыны бэйэбит иһигэр эргитэбит. Бэйэбит хаччыбытын сөп. Бэйэбит хаччыбытын бэйэтигэр хаалларабыт. Онтон экспортка бардахпытына уже тастан хаччы киллэрэбит буллаа дии. Атын регионнартан. Ол иһин параллельно ким эрэ таххан уже сыстара турун надо. То есть с первого раза хаһан табыллыбат бытта. Биһиги били баһылыктар систиэмэҕэ дьыл рамкалаахпыт Улатыны дууһуохту, онтон бу рамка тоһохтокку. Дьиҥник токкуйдуурун ханаада дьигинэ. Бу мин ровно мин нергаммытым ити. Биһиги нэһилиэкпит иһинэн, максимум улууспут иһинэн. Бат токуйдуу буолла. Рамка кэлэн иҥнялабыт. Региоҥҥа кэлэн иҥнэбит онно туохтаахпыт бата. Пойми потолоктаахпыт. Уон ити биварный эпидем курдук эн били туох норуот өттүттэ дьаамабыт, эдэр ыччат өттүттэн ону кыныха маны кыныха диэн. Ону биһи эмиэ оннук кэйэн эппэппит, олорор эдэр ыччаттар таххан. Димэҥити. Биһиги биһиги мотах. Иһиккиэн. Республика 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 баһылыктар дьоннор Профессиональная деформация диэн иһин биир баар. Ол иһитэ билин салайар үлэҕэ эдэр ыччат кэлэрэ олус табыгастаах үчүгэй. Киһи мин эмиэ бастаан үлэбин саҕалыырбар граница диэн суох. Хайда хатаныахтааҕый диэн бараммын, аны хатамматын билбэт буолаҥҥын эйиэхэ хатанар. Мин эрдэттэн опыт бөҕөлөөҕүм эбитэ буоллар, дьэ хатаммат дии. Э, хатаммат эбит диибин. Аа, хантан боруобалаан да көрбөт буоллаҕым дии. Ол иһин ити өттүтүгэр уопсайынан эдэр ыччаттар бэҕэ дойдугутугар, төрөөбүт алаастаргытыгар төҥнөн кэлэҥҥит тыа сирин сайыннарарга эһиги көрүүгүт уонна үлэҕит, тапталгыт наада. Ити эттибит хайысха баһаам. Аны миэстэтигэр бу баһылыктар, баһылыктар хамаандалара, дьаһалта үлэһиттэрэ дьону кытта бииргэ буолуохтаахтар, аһаҕас буолуохтаахтар. Биһиэхэ холобур күн аайы дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин баҕа санааларын этэллэр. Бу аҕал диэн буолбатах, мин маны оҥоруохпун баҕарабын диэн. Холобур, манна хайдах сүбэлээн-амалаан, манна хайдах көмөлөөн толлубакка, оннук гынан хаҥа сүүрээннэр бараллар. Билигин нэһилиэк иһинээҕи олоҕу дьон бэйэтэ оҥорон таһаарар. Ити маарыын эн эппитин курдук. Ол иһин ити чааһыгар дьону мотивациялаан диэн буолуо да. Кинилэр кытта тэҥҥэ бииргэ буолан үлэлэһиэххэ. Хайан даҕаны били субсидия биэрэн им ылбакка тылгынан үгүнэн санааҕынан даҕаны өйөөтөххүнэ дьон кынаттанар холобур. Эрчим, хэп, саҥаны боруобалааһын, харса суох буолуу, түргэн тархан диэн эдэр киһи туохтарабытта. Эдэр киһиэхэ бастаттылар, эдэр киһиэхэ хаачыстылар. Ол иһин билигин олус тэтимнээх кэмҥэ, олус тэтимнээх сайдыылаах кэмҥэ манна чахчы эдэр ыччаттар биһиги элбиэхпитин наада, бэйэбит нэһилиэктэрбитин салайсыга уонна бу бэйэбит баһылыктарбыт тула мустан да нэһилиэк баһылыга депутаттарбыт, биһиги улууспут баһылыктарын тула тумсэн туора саҥа хамсыгын оҥорон олох Сахабыт сирин өссө харыстааммыт, өссө сайыннаран биэриэхпитин наада дьаһанабыт. Оннуттан туох диэн анал байыаннай дьайыы туһунан кэпсэппэтибит дии. Этэбин да, анал байыаннай дьайыыга ыллаҕына уолаттары өйөөһүҥҥэ бу биһиги үрдүкү халалтабыт олох өпкө дьаһанна Ону биһиги өйүөхтээхпит. Нэһилиэнньэ да өттүттэн, дьаһалталар, тэрилтэлэр өттүлэриттэн күүскэ. Баҕар да мин санаабар элбэх уолга туһалаабыт буолуохтаах. Бу булгунньахтаахтар үчүгэй практикалаах кэлбит уолаттарга батта. Реабилитация өттүгэр. Оттон биһиги үс сыл анараа өттүтүгэр хаалаабыппыт лааҕыр тэрийэн. Лааҕырбыт биэс күннээх аҕыс уол кэлэн барбыта. Кэлэннэр биэс күн тухары Хаҥалас кэрэ айылҕатын кэрэ көстүүлэрин баран били сыала-соруга маннык диэн этэ. Дьэ бу олох куһаҕанын көрөн кэлбит дьон олох кэрэтин көрүөхтээхтэр диэн. Ону таһынан биэс күнү быһа психолог үлэлэспитэ. Маннык быраас курдук олорбокко табаарыс курдук сылдьыһан эрэ кэпсэтии быыһыгар аны бэйэм школа лидера диэн оҕолордоохпун ол оҕолорум аһылык тэрийэн кинилэри бастакы күннэригэр интервью ылан кэнникинэн били эссе суруйан кинилэр тустарынан социальнай значимостарын өрө көтөхпүппүт. Аны водопровод хаһарбытыгар уулуссабытын хаһарга эмиэ күүс-көмө буолбуттара. Оннук гынан нэһилиэнньэ туспа атыннык өйдөбүлгэ үөскээбитэ. Итини удаҕаннар ким кэлэн үлэлэспиттэрэ эмиэ биир утуйбат уолбут утуйар буолбута чэ саха ньымата атын саха итэҕэлэ эмиэ күүстээх өрүттээх ити чааһыгар. Военнай психологтар наадалар эбит биһиэхэ отой аҕыйахтар уонна бу кэлбит уолаттар ити идэни баһылыахтарын наада. Тэрээһиннэр бааллар дии биһиэхэ кулууп үлэтигин. Ити барыта биһиги эр хоһууннарбытыгар аналлаах буолуохтаах. Кэнсиэр буолла, оҕолор выступайдаатылар, билиэт харчыта киирдэ, фондаҕа барда. Туох эрэ там проводы зимы буолла, үп-харчы киирдэ, хас эрэ бырыһыана СВО-ҕа барда. Ити курдук дьон толкуйугар аадьы-аадьы уларытыы киллэрэн, дьон толкуйга, өйдөбүлгэ кэлиэхтээх. Биһиги билигин анал байыаннай дьайыы кэмигэр олоробут диэн. Оннук эрэ кэллэҕинэ биһиги уолаттарбытын сөпкө хааччынан уонна кэлэллэригэр бэлэм буолуохпут. Мин бу соторутааҕыта баран кэллим, ата Владимир эппитин курдук система уже гуманитарной помощь киэнэ олох налаженный. Биһи уолаттарбытыгар, хаха иһэрин уолаттарыгар, именно эти байыастарбытыгар, контрактниктарбытыгар, мобилизованныйдарбытыгар көмө күүскэ бара турар. Онтон ол уолаттарбытын кытары нуучча халлааттарда халлар атын регионнартан уонна эмиэ баа болаллар олох. Бу хаха иһэр олох молодецтаргыт олох. Онон бу атын регионнар нуучча регионнара билигин бу хаха иһэрин практикатын ыланнар. Эмиэ үтүктэннэр маннык туох логистика гуманитаркаларын аҥа оҥостаадьаллар диэххэ наада. Онон ти уолаттарбытыгар биһи билигин өссө күүскэ көмөлөһүөххэ наада. Үбүнэн, үбүнэн да буоллун, уонна ити маскировочнай сеткалар эмиэ олох наадалаах дииллэр. Ити барыта одноразовый туттуллар буоллаачыбыт да. Эппиттэрин курдук уонна оттон үп өттүнэн ити хас биирдии улуус аайы билигин фонданан кыттыһаммыт ити техникаларын атлаһан илдьэн биэрэбит. Онтуйбутун быспаккабыт халгыы маннык күүскэ көмөлөөн иһиэҕиҥ диэн. Уолаттарбытыгар көмө барар диэн этиэхпин баарабын. Бу соторутааҕыта туох буолбута? Майаҕа кэнсиэр буолла. Оҕону эбии үөрэхтээһин бэйэтин күүһүнэн кэнсиэр тэрийэннэр ким Светлана Владимировна Диодорова диэн анаан минээн госпитальга сытар биһиги раненый уолаттарбытыгар күүс-көмө оҥорор. Ол онно 300 тыһыынча хомуйдулар. Уонна билигин ол госпитальга баар саха уолаттара барылара тиийэн көмө, күүс-көмө булуохтаах. Саҥа каталка, саҥа туох били торуоскалар, туохтар буоллар. Ону биири олус бэлиэтээн эппитэ күүскэ. Уонна ону быраастар эмиэ бэлиэтээн эппиттэр. Бу сахаларга эмиэ ас-үөл, сахалыы ас-үөл элбэх кэтэрдин уонна онтон сылтаан быһылаах дииллэр. Уолаттар түргэнник үтүөрэллэр үһү. Бэйэлэрин төрүт астарын аһааннар, бэйэлэрин балыктарын сиэннэр хайааннар түргэнник быдан үтүөрүгү бараллар үһү, оттон онно санаа оноо да элбиир үчүгэй буолар буоллаа дии. Онтон түргэнник бу сэбилииннээх дьайыы түмүктэн охсон уолаттарбыт этэҥҥэ үчүгэй баайы төннөлөрү баҕарыаххайын. Биһи туманнык муһуннубут даҕаны өрүү тыннаах кэпсэтэн киирэн барабыт дии. Оттон араас киинэни тугу буолбакка сразу олох нэһилиэк тугун хайдах тыа хаһаайыстыбата улааччы үксүн кэпсэтиибит. Онтон бүгүн бу хороҕун эрэ кэпсэттибит. Бириэмэбит ыраатта бу студиябытын барын төлөөн олоробут олиен бириэмэбит ыксатан өссө даҕаны маннык устар булуохпут, өссө даҕаны атын ыалдьыттары ыҥыраммыт дии. Туох хайдах санаах биллэн туран онто сайдыыга бары дьулуһабыт уонна санаа онно элбэҕэ үчүгэй онно дии. Бииртэн үчүгэй элбэхтэн үчүгэйин ыраталаргын. Онтон бу сыл биһиэхэ олус тон элбэх юбилейный сыл буолар диир. Билигин буоллаҕына бу өрөспүүбүлүкэ күнүн бырааһынтаатыбыт. Онтон билигин бу ыам ыйын бастыы күнэ ааста уонна кыайыбыт юбилейдаах сыла үүнэн кэллэ. Онтон барыгытын тиитик сиҥэҕэрдэлиибин. Бу кыдьыктыы онтон бэйэбит эмиэ дойдубут сайдар өттүгэр биир улахан хамсаныы уонна кыайыы буоллаҕа дии. Онтон күндү көрөөччүлэргэ баа санааҕытын баһаалыста. Оттон күндү көрөөччүлэр Улуу Кыайыыбыт аҕыһуон сыллаах үбүлүөйдээх ыла барыбытыгар кыайыылаахтык-хотуулаахтык аастын, бэйэ-бэйэҕэ эрэниэххэ, бэйэ-бэйэни өйөһүөххэ. Ото бу кэстиибит эмиэ элбэх тугу тыттыбыт проблемный вопростары тыттыбыт хоконнор булуннар, опорный пунктар булуннар баһаҥа киирэр хокомму буолун. Онтон бу аҥардас биир 33 хокоҥҥо тохтоон ааһар буоллахха бэйэтэ маннык биир подкаһынан кыллыа буолаачыбыт бэйэтэ ти полномочия чааһыгар кэллэххэ двухуровневой одноуровневой өттүгэр кэллэххинэ хин биир полный элбэх дискуссия надо кэпсэтии надо тону мин маннык ыҥырыы курдук оҥоруохпун хас биирдии нэһилиэк олохтооҕор депутаттааҕар депутаттарыгар уонна нэһилиэк баһылыктарыгар бу Ил Түмэн биэрбит этиитигэр до 20 мая хас биирдии нэһилиэк депутаттарынан решение ылан бэйэбит туора туран хаалбакка диэн технологиябыт түмсэн ити хокуону үчүгэйдик үөрэтэн баран ити хокуоннан иһин биир биһи олоруохпут биһи үлэлиэхпит ону өйдөөн туран бэйэбит этиилэрбитин тириэрдиэххэйиҥ диэн бааналаахпыт хас биирдии нэһилиэк Галса, чөҥө-сэргэҕэ баҕаһынан. Күндү көрөөччүлэр, тон бүгүн биһиэхэ үчүгэй кэпсэтии буолла диэххэ наада. Баҕабыт баһаам кэпсэтэххэ түүнү да быһа олорон кэпсэтиэххэ Биһиги тэҥҥэ бииргэ республикабыт сайдарын туһугар үлэлии-хамныы сылдьабыт уонна үлэлиэхпит даҕаны. Онно дьон эрэлэ хайаан даҕаны биһиэхэ күүс-көмө буолар. Оннуттан кэпсэтэ үөрэниэххэ, бэйэ-бэйэни кытта аһаҕастык, хайаан даҕаны бу үрдүкү салалтаҕа үлэлии сылдьар биһиги Ил Дархаммытын, правительствобытын, депутаттарбытын, баһылыктарбытын өйүүр тустаахпыт уонна тэҥҥэ бииргэ биир хамаанда быһыытынан сөпкө кэпсэтэн сыалбытын ситиһиэхпит диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэр, айтынды пигдук туох диэн Европам по галопам диэтин да. Галопом по Европе. Галопом по Европам тоһин үрдүнэн аннан да эһин бу бар кыһалҕалары кэпсэттибит онтон хас биирдии ити кыһалҕа ис истээх уонна дигинэн туга элбэх буолаа ди ымпыга-чымпыга ырытыыта ырыҥалааһына олус элбэх онтон кыралаан саҕалаан баран иһиэхпит уонна биһиги нэһилиэктэрбит тыыннаах хааллар уонна Саха сирэ сайдарыгар сырдык кэскилин туһугар үлэбитин өссө күүһүрдүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Көрбүккүт иһин махтал. Манна хайаан даҕаны аллара санааҕытын суруйарын, туох хайдах санаалааххытын, нэһилиэккэ туох тиийбэтий, оҕо төрөөһүнүн хайдах элбээтиннэрэбит уонна ыччаттары бу ыччат дьону тыа нэһилиэгэр хайдах тиксэрэбитий диэн ол манна бэйэҕит санааҕытын суруйарын хайаан даҕаны биһи барытын көрөн ааҕыахпыт уонна сөптөөх түмүк оҥостоммут бэйэбит нэһилиэктэрбит истэригэр ону эмиэ киллэриэхпитин сөп буоллаҕа дии. Көрбүккүт иһин махтал. Өссө даҕаны биһигини кытта буолун.